Binbir Gece Masalları 631. Gece. Kasef ifritle konuşurken o sırada oraya Salim gelmiş, askerlere hitaben: "Ey askerler, kardeşim Selim Han bir insan olduğu için tarafımdan öldürüldü. Cevdet ise o da eceliyle öldü. Şemdeli'nin mührü bendedir ve bana hizmet eden Kasef de aranızdadır. Bana biat edenler kalır, etmeyenleri derhal Kasef'e emir vererek katlederim" deyince askerlerin hepsi kalmaya razı olmuş. Salim oradan doğru saraya gitmiş. Halk ile vezirler, kumandanlar, ulema ve memleketin ileri gelenleri biat etmek üzere saraya akın etmeye başlamışlar. Bu iş bittikten sonra Salim Şeyhülislam'a dönerek çoktandır göz koyduğu Cevdet'in karısı ile derhal nikahlarını kıydırmasını emretmiş. Şeyhülislam her ne kadar bunun bir müddeti var demişse de Salim dinlememiş ve hemen nikahlarının kıyılmasını emretmiş. Harem dairesine adam gönderip Asiye Sultan'dan sordurmuşlar. O da "Madem ki padişahımız böyle emrediyorlar, öyle olsun" demiş. Salim ile nikahları kıyılmış. Salim akşam üzeri memnuniyetle ve sevinerek hareme girmiş, oturup konuşmuşlar. Asiye Sultan yeni kocasıyla yatmadan kendisine bir şerbet vermiş. Salim bunu içtikten biraz sonra tatlı bir uykuya varırmış gibi zehirlenmek suretiyle ölmüş. Asiye Sultan hemen Salim'in parmağındaki yüzüğü ve mühürlü yüzüğü çıkarmış, bir havana koymuş, onu orada parçalamış. Sonra heybeyi de yakmış. Bütün bunlar bittikten sonra memleketin ileri gelenlerini saraya çağırarak Salim'in de öldüğünü bildirdikten sonra "Ey vezirler, ulema ve memleketin ileri gelenleri ile kumandanlar, son padişah Salim öldü. Şimdi memleketimizi idare edecek, padişahlara has terbiyesi olan bir padişah namzedi seçiniz" demiş. Rivayet ederler ki çok eski zamanlarda gayet büyük bir ülke varmış. Bu ülkenin padişahı fevkalade adil, terbiyeli, herkese aynı muameleyi yapmaktan zevk alan bir padişah imiş. Fakat hayatı boyunca tek evlat sahibi olabilmiş ve onun üzerine titremiş. 5 yaşından itibaren her türlü ilmi talim eden şehzade Kur'an-ı Kerim'i bellemiş, 10 yaşına gelince diğer ilimleri talim etmiş, 13'ünde askerlikte hakikaten çok kudretli bir bahadır olmuş. Gaddarlığını öylesine ileri götürmüş ki yanına aldığı bir süvari ile babasının memleketinde kasabalara, şehirlere saldırıyor, bir eşkıya gibi buralarını soyuyormuş. Bu hal o kadar ileriye gitmiş ki nihayet halk dayanamayıp babası padişaha şikayet etmişler. Padişah buna fevkalade üzülmüş. Hemen adamlarına emir vermiş, şehzadeyi tutmuşlar. Sarayın ortasında ve herkesin önünde bir falaka dayağı attırmış. Fakat babasına öyle hırs besliyormuş ki nihayet bir gün babası uyurken yatak odasına girmiş, babasını öldürmüş, sonra saray halkını uyandırmış, onlara silah dağıtmış. Ertesi sabah olup da vezirler, ulema ve kumandanlar saraya gelince şaşırmışlar. Zira taht salonunda padişah yerine şehzade varmış. Etrafı da silahlı insanlarla doluymuş. Padişahın cesedi ise yerde duruyormuş. Şehzade herkesin tamam olduğunu gördükten sonra hazır bulunanlara "Görüyorsunuz, padişahınız öldü. Şimdi ben padişahım" demiş. Yeni padişah bir akşam bir rüya görmüş ve dehşet içinde uyanmış. Sabaha kadar uyuyamamış. 632. Gece. Yeni padişahın padişahlığı kadar da acayip bir ismi varmış. Babası ona doğduğu zaman acayip adını koymuş. Uykudan uyanır uyanmaz derhal bütün müneccimlerini bir araya getirmiş onlara: "Ey müneccimler, ben bir rüya gördüm ki ondan çok korktum. Gece uyurken babamı tahtın yanında benimle konuşurken gördüm. Biz öylece konuşurken babamdan arı gibi ufak bir şey zuhur etti. Bu ufacık şey büyüdü, büyüdü ve bir arslan kadar oldu. Sonra bana şiddetli bir pençeyle vurarak karnımı deşti. O anda korkudan dona kaldım ve derhal ter içinde uyandım. Bana bu rüyayı tabir ediniz" demiş. Müneccimler hep birden
Efendimiz, sizin bir biraderiniz vardır ki o size çok kin besliyor. Ondan sakınınız demişler. Padişah acayip bu sözlere itiraz etmiş ve benim herhangi bir kardeşim yoktur. Ben babamın bir evladıydım diye cevap vermiş. Hemen adamlarını harem dairesine göndermiş ve babasından hamile kalan cariyelerin tespitini istemiş. Bunlardan yalnız bir tanesi 7 aylık hamileymiş. Onu hemen ayırtmış ve 2 adamına teslim ederek denizde boğulmak üzere onlara teslim etmiş. Adamlar cariyeyi alıp deniz kenarına giderlerken fevkalade güzel olan kadına acımışlar. Onu öldürmekten vazgeçmişler. Sonra şehirden birkaç günlük bir yere giderek bırakmışlar. Kadın bu ormanda yalnız kalmış. Ağaçlardan meyve ve otlardan yemek suretiyle kendisini beslemiş. Nihayet vakti gelince nur topu gibi bir erkek evlat dünyaya gelmiş. Gurbette doğduğu için de adını Garip koymuş. Günlerden bir gün orman içinde dolaşan avcılardan bir iki kişi kadını oğluyla görmüşler. Yanına varmışlar. Ona acıdıkları için hemen reisleri olan Seyit Kahtan Merdas'a vermişler. Seyit Merdas hemen gelmiş, cariyeyi görünce ondan hoşlanmış. Yanına alarak yerlerine gitmişler. Cariyeye hususi bir yer hazırlatmış, sonra onunla nikah etmiş ve hatun o gece hamile kalarak muayyen vakitte gayet güzel bir erkek evlat dünyaya getirmiş. Adını Sehim koymuşlar. Günlerden bir gün Merdas'ın memleketinin yanında emirlik eden Sabit adında bir emir daha varmış ki her iki emir pek sevişirlermiş. İşte bir dini merasim için Merdas'ın yanına davet etmiş. Merdas da yanına 300 süvari alıp oraya gitmiş. Otağı da Garibi bırakmış. Sabit'in otağında dini merasim yapıldıktan sonra Merdas geri geldiği zaman otağının yanında yüzlerce ölü görünce aklı başından gitmiş. Hemen çadırına girerek bakmış ki Garip elinde silahları adamlarıyla konuşuyor. Bu ölülerin ne olduğunu sorduğu zaman Garip, efendim Emir Macit cengaverleriyle üzerimize hücum etti ve işte gördüğün şeyler oldu demiş. 633. Gece. Meğer bu hadise şöyle cereyan etmiş. Merdas davete gittikten sonra Garip ile Sehim de avlanmak için kabilenin yanından ayrılmışlar. İşte bu sırada Merdas'ın kızı Mehdiye'yi isteyip alamadığı için kendisine düşman olan Seyit Macit bunu fırsat bilmiş ve hemen 500 süvari ile birlikte otağa gelerek orasını yağma ettikten sonra birçok esir ve Mehdiye'yi de bu arada alıp diğerlerine gitmek için oradan ayrılmışlar. Onlar ayrıldıktan biraz sonra da otlağlarına dönen iki kardeş durumu görünce çok müteessir olmuşlar. Yaralılardan bu işi kimin yaptığını anladıktan sonra maiyetlerindeki 100 askerle hemen Macid'in peşine düşmüşler ve onu yakalamışlar. Gayet şiddetli bir mücadeleden sonra Macid'in askerlerinden bir kısmını öldürmüşler. Garip doğruca Macid'in üzerine gitmiş. Zira ilk defa gördüğü Mehdi'ye ondaymış. Yanına giderken Macid kılıncını çekmiş fakat buna fırsat bulamamış. Zira Garip uzaktan kendisine öylesine bir mızrak atmış ki Macid'i bir taraftan delip öbür taraftan çıkmış ve hemen öldürmüş. Sonra Mehdiye'yi ve diğer esirleri kurtarıp otlağlarına dönmüşler. Fakat Mehdiye'yi ilk defa gören Garip onun güzelliğinin esiri olmuş. Delicesine aşık olmuş, yemeden içmeden kesilmiş, günden güne sararıp solmaya başlamış. Garip her gün hakikaten bir garip gibi dağ bayır dolaşır, geceleri yatağına gelir yatarmış. Bu hal bir müddet devam etmiş. Herkes bu hali merak etmiş. Nihayet sadık dostlarından birisine anlattığı mesele halk arasında duyulmuş. Aynı şeyleri Merdas da duymuş. Bunu duyduğu gün fena halde sinirlenmiş ve işte veledi zina besleyenin bundan başka beklediği bir şey olamaz. Vallahi onu katledeceğim demiş ve yerinden fırlamış. Lakin mecliste bulunan ihtiyarlardan birisi önüne geçerek eğer sen bu aşkı günah sayıp da onu hakikaten öldürmek istersen kendin yapma. Bu işi başkasına yaptır. Fakat sen
asla böyle bir iş yapma demiş. Merdas bu sözleri yerinde bulmuş ve adamdan bu işin çaresini sormuş. O da, efendim garip her zaman hava çıkar. Bir gün sen de yanına 100 kadar süvari al, ormandaki mağaralardan birisine saklan, oradan geçerken üzerine hücum et, orada işini bitir. Bu surette garibin ne olduğu bilinemeyeceği gibi kimin öldürdüğü de anlaşılamayacaktır demiş. 634. Gece. Emir Merdas bu fikri beğenmiş. Hemen 150 süvari almış ve onları ormanın en tenha yerine yerleştirmiş. Onu beklemeye başlamış. Bunlar garibi beklerlerken Merdas'ın düşmanlarından Amalka aşiretinden 500 süvari çıka gelmiş ve Merdas'ın üzerine hücum ederek onun 60 askerini öldürdükten sonra kendisini ve 90 askerini de esir almışlar. Çünkü bu kabile Macid'in yakınlarındanmış ve onun intikamını almak için fırsat kolluyormuş. Bu fırsat da zuhur edince aşiret içinde bulunan Macid'in kardeşi çok memnun olmuş ve işte intikamımızı aldık. Siz Merdas'ı sıkıca muhafaza ediniz. Ben 400 süvari ile Merdas'ın aşiretine gafil oldukları bir anda baskın yapıp onu perişan edeyim ve Mehdiye'yi kaçırayım demiş. Fakat aşiret ileri gelenleri biraz istirahat etmelerini söyleyince mecburen istirahat için oturmuşlar. Merdas ise bütün askerlerinin yakalandıklarını gördükten sonra kendi kendisine bütün bunlar zalimce hareketimizin cezasıdır diye düşünmüş. Sonunu beklemeye başlamış. Merdas esir edildiği sırada Sehim ablası Mehdiye'yi görmek için yanına gelmiş, oturup konuşmuşlar. Mehdiye garip ile ona kendisini kurtardıkları için teşekkür etmiş ve demiş ki, ey kardeşim, garip babamızın ve hepimizin ırzını ve namusunu kurtardı. Halbuki babam 150 süvari ile onun katli için şimdi daha bayır garibi arıyor. Bu Allah'tan reva mıdır deyince Sehim'in aklı başından gitmiş. Hemen ablasının yanından çıkmış, silahlarını almış, atına atlamış ve garibin dolaşabileceği her yeri gezmiş. Nihayet onu bulmuş. Yanına vardığı zaman selam vermiş ve ''Ey birader, sen niçin böyle yalnızca hava çıkarsın? Ben seninle gelmekten zevk duyar, memnun olurdum. Bana niçin söylemedin?'' deyince garip kardeşine bakmış. ''Ey kardeşim, sen yaralı olduğun için sana söylemek istemedim. Zira daha istirahate ihtiyacın vardır.'' diye cevap verince Sehim dayanamamış ve babasının kendisini öldürmek için 150 süvari ile arkasında olduğunu söylemiş. Garip kızmamış. Yalnız Allah kötü niyetini ayaklarına ve boynuna dolasın demekle iktifa etmiş. Sonra iki kardeş aşirete dönmek için konuşa konuşa yola revan olmuşlar. Etrafı seyrettikleri için geç kalmışlar. Akşam bastırmış, gecenin bir hayli ilerlemiş bir vaktinde ormanın içindeki büyük bir dere yatağına inerlerken at kişnemeleri duymuşlar. İki kardeş birden kulak kabartmış. Sehim garibe, "Bunlar galiba babamın atlarıdır. Gel buradan kaçalım." deyince garip kardeşine itiraz etmiş ve "Dur bakalım." demiş. Sonra atından inerek o atın kime ait olduğunu anlamak için yanlarına gitmeye karar vermiş. Atını da kardeşine vermiş. Gayet ihtiyatlı olarak oraya kadar gitmiş. Gerçi hiçbir şey görememiş ama askerlerin sözlerinden Merdas'ın orada esir olduğunu anlamış. Kendi kendisine, "Ben Merdas'ı kurtarayım da sevgilimin kalbi baba sızısı ile sızlamasın." demiş. Sonra yavaşça saflar arasına girmiş, Merdas'ı bulmuş, onun yanı başına oturmuş ve "Merhaba ya Emir Merdas, Allah seni bu zillet ve esaretten korusun." demiş. Merdas başını kaldırıp karşısında garibi görünce, "Aman oğlum, ben senin ocağına ve insafına düştüm. Beni bu esaretten kurtar." diye yalvarmış. 635. Gece. Garip Merdas'a demiş ki, "Ya Emir, ben seni kurtarırsam Mehdiye'yi bana verir misin?" Merdas cevaben, "Ey oğlum, benim indimde Mehdiye senden başkasının olamaz." deyince hemen ellerini ve ayaklarını çözmüş. Sehim'in yanına göndermiş. Sonra teker teker diğer askerlerinin de kurtulmalarını temin etmiş.
Hepsini Selim'in yanına gönderdikten sonra atlarının yanına varmış. Oradan kendi atlarını da aldıktan sonra hemen Sehim ile Merdas'ın bulundukları yere gitmiş. Düşmana bir baskın vermeye karar vermişler. Sonra hepsi aynı şekilde bağırarak düşmanın üzerine çullanmışlar. Neye uğradıklarını şaşıran düşmanları perişan etmişler. Sabah olunca garip, Sehim ve Merdas yanlarında askerleri olduğu halde menzillerine varmışlar. Fakat Merdas yine de vaadini yerine getirmek istememiş ve içinden Mehdiye'yi garibe vermemek için bin pazarlık yapmış. Demiş ki, benim bundan evvel bir oğlum vardı. Günlerden bir gün yanında 100 süvari ile avlanmaya çıktı. Falan yerde bulunan bir dev, cüsseli Arap vardır ki onun yanına her kim giderse koca koca ağaçları söker ve onun üzerine yürür. Sonra da öldürülmüş. Oğlum bilmeyerek onun yanına gitmiş. Arap da hemen üzerine varmış. Oğlum ile birlikte yanındaki askerlerini öldürmüş. İçlerinden sadece 3 kişi sağ kalabilmiş ki onlar da bu hikayeyi bana anlattılar. Ben de o gün yemin ettim ve benim intikamımı bu Arap'tan alacak olana kızımı vereceğim.''